Salbaria lukurokno chubamani Saddem chora kochosorani MDC Dhirendra Db bo kari chukya nukhungrokno nai borokno jemantaino chuba chukhlai tongo masingjarani ri kutung pai rioi rignai risa yafarai masingjarani blanket yafarai bo amhai khlaino khakchangma mani tongo lukurokno chubawi MDC Dhirendra Db lukurok bo chuba chumani belaino khasrangjak omahai nangmani jorao chubamung manmani bai tini haino hai DM colony o thangai tino masingjarani blanket chirairokno masingjarani ri kutung bwrirokno ri kutung rignai yafarai kha MDC Dhirendra Db sakbai thang manjagui tei amhai khlai masingjorao blanket di kutung rok manmani bai lukurok bo belaino kha srangjak laikha kha kaham yafarka tei MDC namhai samungno bolai bo haino kok narkha bwskangni salo bo haino chubamung rok manai tei mani bo thangnai hini saikhanarika lukurok amhai samungno kha kamung tui bolai Sabotuya mungsa klai maya ini coba makreke ani jotor mate shimaro mungsa botuya mungsa klai maya ini coba makreke Angle juga Saksang mungsabu klengani Anona coba jadi Angle juga Saksang mungsabu klengani Anona coba jadi Inilah ada. Ya, kau dah lupa muram naik ni. Ani bebakha jamaro wan sumani tinang noani nin mo chung tike tol jadi Apa nama jalan saja bos. Ani bebakha jamaro wan sumani tinang noani nin mo chung tike tol jadi Angle juga Saksang mungsabu klengani Anona coba jadi Angle juga Saksang mungsabu klengani Anona coba jadi no nango oh apa lu bazadi oh apa no nango oh apa lu bazadi saksang mungsabu klengani anona coba jadi Oh, no, nango. Oh,
bazadi Sobotuya mushaklay maya nini coba magereke ani jotor mate shimaro sobotuya mushaklay maya nini coba magereke ang lechuya shak mung shabu klangani anwana juba zadi ang lechuya shak mung shabu klangani anwana juba zadi ang lechuya shak mung shabu klangani anona juba zadi oka anono nango oka bazadi oka anono nango bazadi ai kutai kutung mai ra khắc tang hao khắc tang mà tổ ra một vài con MDC một phải thì phải dầm ai một cái nồi bún thì có điện có lần thiệp này Ini orang happy Christmas ni, ini 13 tarik ni, ini second Saturday ni salo, kakcang mungma isor ni hamari bay, try try onek ro parau gorip tongo, toy manungnya ho manungnya ke tong payo wo parawo, makanya macamnya onek kosto sasti ke tong payo wo parawo, ini MDC saya payah cungno, cia tong nai rong no pori ya iri ha burat herat lop tong nai rong no pori payah cung. Kakcang mung bono isor mung bay hambai Sen Pitor DM koloni para belai tong thoka sorman tiriang ning ha chini rawa renai bai ingke kutai tung set kerio ingke tini rifi ha uci trek ya kumbol trek ya rifi ha botra herono borono kutai tung chini ro DM koloni bo parakhe ke tini sardiri Dhirendra Dbsora kochusora ni ungye tini bongbo bini
elaka no phaiye bong nai phaija ha abodi no bong ri phaija ha ke ongba ye tini khakchang mo asuk ke khakchang mi samaya ai nim khane nu hui me ya ke tini bet tha ke Dhirendra no khakchang mo ya phaiyo ke tre chungjo to para elaka basi pho joto khakchang mo no ya phaiya asuk no ai nim mong kha hukum joiriang ke asuk jorari ha ke tre tongo biskang rifina imbong sapio tak bo Christmas nem sio abon lo etre khakchang mo ya phaiyo khakchang